Hoy vamos a preparar tostadas al pesto rosso. Necesitamos pan de espelta, huevos, pesto rosso, aguacate, ghee y especias. Ponemos el pan a tostar, engrasamos la sartén con el ghee, echamos el pesto y cuando esté caliente echamos los huevos. Tapamos y bajamos el fuego. En las tostadas aplastamos el aguacate y ponemos nuestros huevos encima. Por último, espolvoreamos las especias. No me digáis que no tienen pintaza.